Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimiz için malzemelerimizi sayıyorum. Su dolu bir şişe, çatal, bardak boş, yağ, gıda boyaları. Evet. Sen suyu bardağa boşaltırken ben şu gıda boyalarını koyayım. Bu kadar yeterli. Birkaç damla gıda boyası. Evet. Ondan da koyalım. Sarı mı? Ben onu kırmızı sanıyorum anne. Ve mavi. Evet. Birazcık çatalla karıştıralım. Çok az. Evet. Yeterli mi? Birazcık daha. Tamam. Ben birazcık karıştırayım. Bu haline getiriyoruz gıda boyalarını. Şöyle gösterelim. Heh. Şimdi dök bakalım üstüne. Burada ben kamerayı yakınlaştırayım. Evet. Yağımızı döküyoruz. Daha boyaları da içine girdik. Şimdi görüntüyü izliyoruz. Güzel bir görüntü var. Ay, resim varmış gibi aynı. Hiç mavi yok içinde ama. Gelir şimdi yavaş yavaş. Arkadaşlar mavi üst taraftan, niyeyse emmedi suyu. Evet, sarıda. Bak mavi geldi. Hani şöyle çekilelim. Aa. Oradan biz Siyah oldu mavi de. görüntünün güzelliğine bak. Çok Şu tası da çeker misin tatlım? Şu tası Su çeker da misin? çekelim. Ben güzel görünsün. Hatta Ay, bardağı şey şöyle çok- alalım.